spacious dining area with a variety of dishes prepared and served by well-skilled chefs. Having 10 state-of-the-art conference rooms of different sizes with the boardroom to fit your needs and specifications. Chico Hotel Mponela is the place to be. Matsura bwino kupatsirani nkhani zindine chance mozopanda payamba tone mitu yake. Koti lakana pempho la bungwe la maloya pa pempho losintha lamulo kuti othandiza ntchito ya maloya adziwalola kuyimira anthu ofunika pa milandu. Boma latika katemera watsopano wa malungo mugulu la katemera imene limapereka kwa anthu osapyola zaka zisanu. Bungwe la MBS laononga matani 16.5 a biscuit ndi sweet zomwe linalanda ku kampani ya Agrocom ku Lilongwe. Ndipo muzamasewero timu ya mpira wa miyendo ya asungwana ya dziko lino yafika mu ndime yotsiriza ya chikho cha Kosafa. Tindizi ndi zina zambiri kani pomwepo. Koti lalikulu ku Blantyre lakana pempho la bungwe la maloya Malawi Law Society kuti liyambe layimika ndondomeko yofuna kusintha malamulo kuti ayambe kuvomereza othandizira ntchito ya maloya kumayimira opalamula milandu mkoti. Komiti ya nyumba ya malamulo yona za malamulo komanso bungwe la Legal Aid Bureau ndiwo anapempha kuti lamuloli lisinthe, koma MLS ikuti kutero kulowesa pansi ntchito za chilungamo m'makoti. Alex Banda akutsatira nkhani. Oweruza milandu ku bwalo lalikulu la High Court, Judge Justice Mike Temple wakanatu pempho la bungwe la maloya mdziko muno la Malawi Law Society ndipo chigamulochi ati apereke ndalama zonse pa nkhani iyi. Judge Temple anapereka tu chigamulochi kudzera pa internet kumbali zonse. Bungwe la Malawi Law Society silimagwirizanatu ndi ganizo loti nyumba ya malamulo ikonzenso section 14 ya bungwe loyimira anthu pa milandu la boma ya Legal Aid Bureau ndi cholinga cholola mapalaligo kuyimira anthu pa milandu m'bwalo pa milandu yosiyanasiyana. Chigamulochi itu chakondweretsa wapampando wa komiti yoona za malamulo ku nyumba ya malamulo apita dimba. Izi zikutanthauza kuti kufika mwezi wa Novembala chaka chino ayamba kusintha lamuloli polola mapalaligo kuyimira milanduyi. Izi zikutanthauza nena kuti koti lateteza mphamvu zimene parliament zili nazo lopasidwa malamulo akulu a dziko lino. Ndipo ngati komiti ndife osangala kwambiri, ndife okondwa chifukwa cha zimenezi. Ndipo ifeyo tipitirira kugwira ntchito yathu mosaopsezedwa ndi wina aliyense. Bungwe la maloya la Malawi Law Society likuti ganizoli lichepsa ntchito za maloya komanso kutsitsa ntchito yoyimira anthu pa milandu. Koma pakadali pano bungwe la boma loyimira anthu pa milanduyi la Legal Aid Bureau lili ndi maloya 25 okha ndi mapalaligo 36 ndi milandu 23,000 yoti adziyimira m'bwalo mdziko muno. Mano Zodiak tikanali ku nkhani za ku koti, jaji wa koti lalikulu ku Lilongwe wakana pempho la Norman Chisale kuti ayimike mulandu uja wa certificate ya chinyengo mpaka Chisalewo atachita apilo chigamulo cha bwalo laling'ono povomereza kusintha kalata za mulandu wawo. Achisale akuti zomwe koti la magistrate linachita polola boma kusintha kalata zawo za mulandu nzolakwika. Koma Justice Anabel Mtalimanja wati Achisale sanapereke zifukwa zokwanira zoyimitsira mulandu omwe walamula kuti upitire bwalo la magistrate. Adamzundaninge akufotokoza. Vuto sakutha kwa yomwe anali mtetezi wapadera wa president wakale wa dziko lino Peter Mutharika Norman Paulo Chisale kamba kuti bwalo la High Court ku Lilongwe lakana pempho lawo kuti ayambe ayimisakaye mlandu wawo ndi cholinga choti bwalo la Supreme liyambe lawunika pempho lomwe anapereka. Achisale akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito certificate ya boza ya JC pofuna kulowa ntchito ku nthambi ya MDF mchaka cha 1996. Popereka chigamulo chake, High Court Judge Anabel Mtalimanja Achisale kuzera kwa oyimira pa mlandu alephera kupereka mfundo iliyonse yofuna kuyimisira mlandu. Achisale akulimbana ndi kusintha kwa kalata za mlandu wawo zomwe bwalo la magistrate limene limamva mlandu linapereka kumbali ya boma pa 11 January chaka chino. Koma Anabel Mtalimanja ati zomwe akuchita
achisale ndikungofuna kuchedwesera dala mlanduwu. Malo mwa ZBS ndine Adams Clement Ondaning. Unduna wa zaumoyo wati kuyamba kupereka katemera wa malungo kwa ana osapera zaka zisanu kuti adzikhala otetezeka ku nthendayi. Ganizo liradza bungwe la zaumoyo pa dziko lonse World Health Organization lidavomereza kuti katemera wa malungo yemwe akhala kumuyesera m'mayiko atatu mu Africa kuphatikiza Malawi ayambe kumugwiritsa ntchito. Mneneri mu nduna zaumoyo Adrian Chikumbe watiuza kuti katemerayo athandiza kwambiri kuchepetsa imfa za ana kamba ka nthenda ya malungo. John Paul Kayuna ali ndi ripoti. Bungwe la zaumoyo pa dziko lonse World Health Organization lalengeza lachitatu kuti bungwe la zaumoyo pa dziko lonse katemera wa malungo ayambe kumugwiritsa ntchito. Lachitatu kuti zotsatira zoyesera katemerayo kuti katemera wa malungo ayambe kumugwiritsa ntchito. Akatswiri za sayansi zoyesera katemerayo akupanga katemera wa malungoyu ndi othandiza. Akatswiri za sayansi kwa zaka zoposera kupanga katemera wa malungoyu anamuyesera lake kwa Malawi. Kwa zaka zoposera kwa ana oposera 800,000 anamuyesera kwa Malawi. Nthambi ya University ya Malawi ya Center for Social Research ya dziko la Malawi likutsogola pa chiwerengero cha asungwana omwe amatenga mimba nkusiya sukulu pa njira zomwe zimawasokonezera tsogola maphunziro awo. Mmodzi mwa aphunzitsi ku university Profesa Ape Kayuni wati mwachitsanzo asungwana 44 mwa 1000 aliwonse amatenga mimba ndi kulekera sukulu pa njira pa dziko lonse lapansi, omwe kuno kwathu chiwerengerochi chili pa 136 mwa asungwana 1000 aliwonse. Ndi ripoti yomwe alemba Western Kuta. Nthambi ya CSR ya University ya Malawi yati dziko lino limadziwika ndi chiwerengero chokwera cha achinyamata maka pakati pa zaka 15 ndi 29, koma zadziwika kuti asungwana zaka zapakati pa 10 ndi 19 amatenga mimba nkusiya sukulu makalera ana. Mmodzi mwa akuluakulu ku sukuluyi Profesa Ape Kayuni wati mwachitsanzo zaonetsa kuti pa dziko lonse asungwana 44 mwa 1000 aliwonse amatenga pathupi nkumalera ana, pomwe kuno kwathu mwa 1136 ndi omwe amatenga mimba. Apa Profesa Kayuni walimbikitsa anthu kuti ayike chidwi potetsa vutoli komanso kupatsa achinyamata mauthenga okhudza kulera kuti azidziwa choyenera kuchita nkubwerera ku sukulu zikawagwera. Kuchokera mzimenezi tufuna tipange tigwirizane kuti nanga titani. Tufuna zingothera pongo wauza anthu kuti tapeza izi. Koma tufuna kuti titani. Taniyo ndionena kuti mbali imodzi ndionena kuti kukamba kuja ndikunena kuja kumene anzathu maiko ena akhala kuchita ife sitira kuchita. Tufuna tiyambe kukambirana sopano kuti titani akuluakulu. Fane phiri wa zaka 19 wati anakakamizika kusiya sukulu mchaka cha 2018 bambo wake atamwalira, ndipo chaka chotsatira anatenga pathupi, koma tsopano ngakhale chidwi chobwerera mkalasi ali nacho chithandizo alibe. Mkulu woona za maphunziro achinyamata ndi masewero m'boma la Blantyre kumwe nthambi ya CSR inachita kafukufuku apo chiphanda wati khonsoloyi yayamba kale kukhazikitsa magulu alangizi pofuna kuthana ndi vutoli, pomwe asungwana osiya sukulu pa njira akuchulukirabe. Anatsikana amene wanso akumathandizidwa ndi magrupu ena ya azimayi amene amachita encourage kuti azibweranso ku sukulu ngati apatsidwa pakati. So maphunziro amene research imene yapangikayi ilithandiziranso kupeza njira zina zimene zilithandize ife ngati maphunziro kuti kodi tichitanso chani mothandizidwa ndi mabungwe osiyanasiyana kuti maphunziro atsikana azipita patsogolo. Nthambi ya CSR tsono yati polephera kupereka mauthenga okhudza ubereki kwa achinyamata, dziko lino lusongoneza ndondomeko zakuti pofika chaka cha 2030 aliyense adzakhala akulandira maphunziro apamwamba. Malo mwa Zodiak ndine Western Kuta. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsindika kuti boma lake lichita chotheka kupitiriza kuthandiza bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission pothandiza kupititsa patsogolo democracy mdziko muno. President Chakwera amalankhula pomwe amalandira malipoti okhudza chisankho cha 2019 komanso chisankho cha mtsogoleri wa dziko chomwe chinachitika chaka chatha kuchoka ku bungwe la MEC. Chimoyo Padata ali ndi zambiri. Pomwe amalandira malipoti awiri a chisankho cha 2019 komanso chisankho cha 2020, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma lake ndi lozipereka kupititsa patsogolo ntchito za bungwe la chisankho la MEC. Dr. Chakwera ati kuyenda bwino kwa bungwe la MEC ndikofunika pokhwimitsa demokrasi ya dziko lino, ndipo wapampando wa bungwe la MEC Justice Dr. Chifundo Kachale wati bungweli lili ndi udindo ochitira poyera ntchito zake ndipo kupereka malipotiwa ndi gawo limodzi lokwaniritsa izi. Ifeyo ngati MEC maripoti tikufotokozera kuti mwachitsanzo khoti inakambira kuti pasamakhale ma constituency tale center chifukwa zimenezo malamulo mulibe. Nde mu report ya 2020 yo tikufotokozera kuti meti makonza zonse tinatsatira ndondomeko imeneyi. Komanso mu 2019 mukumbukira marizatsi amatumizidwa kugwiritsa ntchito lamya, koma mu chaka cha 2020
tinaonetsetsa kuti ma results azibweretsa ma returning officer okha anyamule ma results kit kuchokera ku ma center awo ndikubwera nawo ku National Tally Center ndi cholinga chakuti zonse anthu asakhale ndi chikayiko chilichonse. Gawo lachisanu ndi limodzi la malamulo oyendetsera bungwe la MEC limakakamiza bungweli kuti lizipereka kwa mtsogoleri wa dziko lino momwe lagwirira ntchito zake zachisankho. Ndine Chimwemwe Padatha, malo mwa Zodiak. Pakadali pano bungwe la Young Democrat Union of Africa lapereka mphoto ya ulamuliro wabwino kwa President Lazarus Chakwera yemwe akugwirizira udindo ofalitsa nkhani ku nyumba ya boma. Anthony Kasunda wati mphotoyi ikuzindikira zomwe Dr. Chakwera akuchita polimbikitsa ulamuliro wabwino komanso kuonetsetsa kuti mdziko muno muli chakudya chokwanira. Ali nafe Mlambo alemba ripoti ili. Katswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino wa Sheriff Kaisi wati mphotoyi ipereke chilimbikitso kwa President Lazarus Chakwera kuti apitirize ntchito yoonetsetsa kuti dziko lino lili ndi chakudya chokwanira komanso kuti iye ali ndi masomphenya. A president wangatanzira mphotoyi mkubero mene samendire mangozi aya nditumaona mwenimweni chifukwa chonena kuti mwina kuchokera muchibuku chija cha Vision 2063 chikupereka chithunzithunzi kwa maiko, chithunzithunzi kwa mabungwe kunena kuti mwina mtsogolo muno Malawi komanso 2063 idzakhala Malawi yabwino. Ine ningonena pano malangizo wake khale kunena kuti mphoto ayitenge ndi manja awiri ndipo aonetsetse kuti mtsogolo muno akonze Malawi kwa zaka 20 utsogoloko zaka 50 zakutsogoloko mtsogoleri wabwino aziyang'ana kuti ali ngakhale kuti iyeyo azokumira sakafikako koma aziganiza kuti dziko litakafika kumeneko akhale Malawi wonena kuti ali njala, Malawi omisere yabwino, Malawi kwa zipatala zabwino, Malawi oti anthu azithandiza kukhala ndalama mthumba wawo, Malawi wonena kuti wokomera wina aliyense. Yemwe agwirizira udindo wa ofalitsa nkhani ku nyumba ya boma Anthony Kasunda watsindika kuti President Chakwera ndi wodzipereka kupitiriza kugwira ntchito molingana ndi mphotoyi komanso lonjezo lomwe anapereka kwa Malawi. Popereka oti imene bungwe limene lanena ndithu kuti chifukwa cha ndondomeko ya boma yopereka fetereza otsika mtengo ndipo Chakwera ananena kuti zimenezi boma lawo lipitiriza kuti cholinga Amalawi azikhale chakudya chokwanira. Bungwe la Young Democrat Union of Africa lati President Chakwera walandira mphotoyi chifukwa cha chidwi choonetsetsa kuti mdziko muno muli chakudya chokwanira. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri posayidwa pa nkhani pomwepo. Of Wisdom in Limbe will be celebrating 100 years of existence in Malawi. The celebrations will take place at the school's grounds from 9 a.m. on Saturday, 9th October 2021. Theme for the centenary celebrations is Thanking God for 100 years of educating and empowering the girl child. A special cloth and t-shirts are on sale at the school and in Lilongwe from Mrs. Stella Kuzemba on sale number 099 518 6610. The celebrations will start with a mass by the Archbishop Thomas Luke Msusa. Come one, come all. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Have you ever wondered what it would be like if your bank was really there for you, as they say? We mean really there for you when you need to recharge. Most intimate moments. You got it right here. While you're focused on things that matter, you can trust that First Capital Bank is focused on you. Come to ShowBreak for a more low price birthday. This year we're giving you more savings and more deals so you can fill your trolley with everything you need, all at our low prices. Like 150 grams Protex bath soap for just 629 kwacha 99 tambala. And 500 grams Omo washing powder just 1,599 kwacha 99 tambala. Don't miss out on our more low price birthday. Only at ShowBreak.
takulandiraninso ku nkhani zathu. Popitirira ndi nkhanizi, bungwe la Malawi Bureau of Standards lataya ndi kuononga matani 16.5 ton a mabisiketi ndi maswiti a 50 million kwacha zomwe analanda ku kampani ya Agricom Ventures Limited ku Lilongwe chifukwa masiku okhalira pansika atatha. Mkulu wa bungwe la MBS Simon Mandala wati anthu ofuna kwabwino anatsina kuti bungwero kuti akuluakulu a kampani ya Agricom amasintha masiku akatundu ndi kuonjezera nthawi yake yokhalira pa msika. Akuluakulu a kampani ya Agricom akanakulankhulapo mankhani. Bungwe lona za chakudya pa dziko lonse la World Food Program WFP lati lakwanisa kuthandiza manja 128,000 kukhala odzidalira pomwe amapezera chakudya komanso kulimbana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo kudzera mu ntchito yomwe iri kugwira maboma asanu ndi atatu mdziko muno. Mkulu wa bungweli Marco Cavalcante wati zotsatira zakaunono watsopano zasonyeza kuti 95% ya manja omwe akupindula ndi ntchitoyi akolola zochuluka poyerekeza ndi mchaka cha 2019. Tindiripoti la Winston Kaimira. Bungwe la World Food Program kudzera mu ntchito yake ya Integrated Resilience akuti lachita zakupsa magawo awiri a ntchitoyi. Magawowa ndionetsetsa kuti manja ali ndi chakudya chokwanira komanso ndiokonzeka kulimbana ndi vuto la kusintha kwa nyengo. Ntchitoyi akuyigwira maboma asanu ndi atatu omwe ndi Balaka, Blantyre, Chikwawa, Machinga, Mangochi, Sanje, Phalombe komanso Zomba. Anthu okwana 128 ndi omwe awafikira malingana ndi mkulu wa bungweli m'dziko lino Marco Cavalcante. Poyankhula ku Lilongwe pamwambo olengeza zotsatira zakauniuni omwe ntchito ikuyendera, Cavalcante ati kudzera mu ntchitoyi 75% ya anthu omwe amawafikira yakwanitsa kukolola chimanga choposa matumba anayi olemera makilogramu 50 poyerekeza ndi 43% yomwe inakwanitsa izi mchaka cha 2019. Cavalcante atinso 90% ya anthuwa yati tsopano ndiokonzeka kulimbana ndi mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo. The resilience program has really helped during these past years by analyzing. Ntchitoyi yathandiza muzaka zapitazi powunika kauniuni osiyanasiyana yemwe achitika zasonyeza kuti alimi omwe tawafikira akukolola zochuluka ndipo akutukuka. Iwo akutha kusunga zokolola, kulera ana opanda mavuto komanso kuwapasa chakudya chopatsa thanzi. Kudzera mu ntchito yomwe bungwe lili kugwira lakwanitsa kudzala mitengo komanso kugawa mbawula zomwe sizigwiritsa ntchito nkhuni zochuluka mongotchulako zochepa. Malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe ndine Winston Kaimira. Kazembe watsopano wa bungwe la European Union Arun Skinnerberg wati akumaliza ndondomeko ya mgwirizano wabwino ndi dziko la Malawi kuti igwirizane ndi masomphenya a dziko la Malawi 2063. Polankhula ndi atolankhani a bungwe la Blantyre Press Club Skinnerberg ati mu nthawi yawo ngati kazembe iwo akhala kulimbikitsa kutukula miyoyo ya anthu ndi kuchepetsa umphawi. Christopher Sande ali ndi ripoti. Kazembe watsopano wa bungwe la European Union EU Arun Skinnerberg wati bungwe lake ndilokonzeka kuthandiza kutukula dziko lino komanso kuonetsetsa kuti miyoyo ya anthu ikutukuka. Iwo ati pano bungwe la EU likumalizitsa ntchito yokonza pulani ya mgwirizano wabwino ndi dziko la Malawi kuti ligwirizane ndi masomphenya a dziko lino a 2063 othana ndi umphawi. Kazembeyu anaonjezera kufotokoza kuti apitirira kuthandiza ndi kuonetsetsa kuti ofesi yothana ndi katangale ya ACB, ofesi ya mtetezi wa anthu ndi ofesi ya mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo ndi amphamvu. Iwo amalankhula izi lachitatu pomwe amacheza ndi atolankhani a bungwe la Blantyre Press Club komwe anayamikira atolankhani m'dziko lino atikamba kolemba nkhani zotukula dziko lino kuphatikizapo zakusintha kwa nyengo ndi kuchitira zinthu poyera. Polankhulapo president wa bungwe la Blantyre Press Club a Blessings Kanache anati ali ndi chikhulupiriro kuti kazembe watsopanoyu athandiza kwambiri dziko lino mu ntchito zambiri zachitukuko kuphatikizapo zakusintha kwa nyengo kuchitira zinthu poyera ndi zina zambiri. Tikudziwa kuti dziko la Malawi limadaliranso kwambiri ngakhale chithandizo chochokera ku bungwe limeneli la EU pa zitukuko zambiri zochitika mdziko muno. Ndikuona likufunika kuti amve chokera kwa ife kuti kodi ifeyo tikuyembekeza zotani chokera kwa iwowo komanso ife timve chokera kwa iwowo kuti kodi akuyembekeza chani chokera kwa ife. Ndiye zitithandiza kuti ubale umene upita patsogolo kuti ntchito zawo zimene amachita mdziko muno ife anthu malemba nkhani zizitsata bwino ziziza kuti akupanga zakuti komanso kuti kodi zimene akupangazo nzolongosoka kapena ayi. Nde atiuza kuti ngati pali zoti zosalongosoka tikhoza kuwafotokozera ngati zabwino tikhoza kuwafotokozera kutanthauza kuti ukhala ubale umene uzipindulira iwowo ngati a EU komanso ngati ifeyo kuti tikhoza kumaunikirana
mmene akuchita bwino komanso mmene akulakwitsa podziwa kuti makamaka bungwe limeneli ndi limodzi la mabungwe amene ali kuthandiza kwambiri pa chitukuko chosiyanasiyana chakuno ku Malawi. malo mwa Zodiak kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Christopher Sande. Mzamasewero timu ya mpira wa miyendo ya asungwana mdziko lino the Scorchers yafika mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa COSAFA wa chaka chino itagonjetsa timu ya South Africa 3-2. akankoyamba kuti timu ya dziko linoyi ifike mu ndime yotsiriza ya chikhochi komanso koyamba kugonjetsa banyana mu mpikisano wa chikhochi yomwe akhala ikutenga mbali. timu iyi ikumana ndi timu ya Tanzania mu ndime yotsirizayi yomwe masewero ake achitikira loweruka likudzale. apanso ndipo mtsiriziro pa nkhani zathu koma werengani zambiri pa website yathu zodiacmalawi.com. ine ndine Chance Mloza Banda mwakomananse. Kodi tiyamba nkhuku zake zinthu zipasa kalemera. Bwanji tiyambe kaye ndi izi za mazira. Chifukwa